স্যার Joto hambai Kokborok salna Rwgwi Pura Tripura ni jara Kokborok sanai ani takuk bukuk joto nangani khani hambai Kokborok sal chung joto saimano Kokborok amani kok abo Kokborok bai chung যেমন সুইনা দরকার Kokborok bai no kok sanabo দরকার sini hukumu lai buma joto jaga no Kokborok bai no sang jadi abono suyo hinke wansugo hinke abono next generation ni bagai sang jadi kelang thangma hinke abo sini সমাজ ni bagai birat সম্পদ তো কাজেই Kokborok যেমন কক থাই जों কক সাও সাথে সাথে আওবাই হুকুমতে মুকুমবো আরো গদাল যা তো চিনি পরিচয় जों যারা Kokborok সানায় আবো চিনি কক থাইবো চিনি পরিচয় হবো তো কাজেই Kokborok সাদি Kokborok সরগদি তাই বুইনবো Kokborok সানানি উৎসাহ খালাইদি যতনা Kokborok দিবস নি অনেক অনেক হামবাই